السلام عليكم أعزائي الطلبة، معكم دكتور حيدر حامد. هذه المحاضرة هي إعادة المحاضرة السابقة اللي نزلت اللي هي upper limb nerve injuries، يعني نزول عليه طلب عدد من الطلاب إنه تكون لغة عربية أكثر بالمحاضرة، فراح نعيدها بصورة أسرع. مع هذا إذا سمعت المحاضرة السابقة وكيف فهمتوها فتقدرون تكملون. طبعا أهداف المحاضرة أو البرزنتيشن باعتبارها مو محاضرة إنه نراجع البراكيال plexus وبعض البرانشز، نعرف الكونسبت مال Myotomes ونحكي على upper limb Myotomes، شنو الكلينيكال significance مال Myotomes، نفهم الكونسبت مال deep tendon reflex ونحكي على upper limb deep tendon reflexes، ونحكي again its significance وشنو فائدته بالكلينيكال significance، ونحكي لأهم موضوع طبعا هو النيرف انجريز. النيرف انجريز مهم جدا بموضوع الاناتومي اوف ذا upper limb. راح نحكي شقين بالنيرف انجريز، يا اما brachial plexus itself injuries of the brachial plexus او injuries of individual nerves اللي عندنا 5 nerves راح نحكي عليها بالتفصيل. brachial plexus formation الكل تعرفه وتعرف ترتيب الروتس trunks divisions chords and terminal branches إلى آخره. اللي يهمنا هو احنا نعرف انه التيرمينال branches اللي لها علاقة بهذول الروتس وهذول الروتس هم upper and lower roots. لما نحكي على brachial plexus injury راح المفروض نعرف احنا تفاصيل هاي. فاحنا بنتأثر عندنا هاي upper root C5 C6، هذول النيرفز will be affected اللي هو suprascapular musculocutaneous Axillary nerve، ومن يتأثرون ال C8T1 ذولا هم المين nerves that will be affected. فهذا هو أغلب المراجعة لل brachial plexus. Myotomes، concept of myotomes. Myotomes هو عبارة عن group of muscles supplied by a single nerve. هذه المسل تؤدي action or function على specific joint، بمعنى إنه المسلز اللي تسوي لي that abduct the shoulder joint are supplied by C5 myotome, while the muscles that flex the elbow are C6, etc. You should memorize this. شنو اللي يهمنا هنا؟ يهمنا إنه من يصير عندي root injury أخذنا C5 إلى آخره C6، من يصير عندي root injury C6 C5 sorry، نصير عندي C5 injury for instance لأي سبب كان، فأني بالإضافة إلى أنه راح أخسر الفانكشن مال nerves اللي هي تجيني mainly from C5، راح أخسر الabduction of the shoulder joint for example, because C5 supplied a group of muscles اللي هي perform الabduction of the shoulder joint and so on. بقية هذا أهم واحد بالحقيقة هو هذا راح نحكي عليه لما نحكي على upper brachial plexus injury. Other concept هو deep tendon reflex. muscle عندها فد organ مرتبط بين التندن ومرتبط ب afferent nerve رايح لل spinal segment، وبعدين من هذا ال spinal segment طبعا هو يدخل بال dorsal root يطلع من ال ventral root وبعدين يروح للمصل، وهذا نكمل like this ناقل synapse إلى آخره. فهذا يسمى afferent nerve اللي هو الوارد عفوا الصادر، وهذا هو الإفرنت. حتى تفرقون البداية هي حرف الA، حتى تفرقون afferent يبدي يصدر وبعدين يرجع بحرف الE. الفكرة شنو؟ الفكرة إنه إحنا من نسوي tapping على tendon of muscle راح يولد stimulus، أوكي، فيولد response يولد stimulus، فهذا الستيمولس يروح بالافرنت نيرف ويوصل للسباينال سيجمنت، السباينال سيجمنت معينة بالسباينال كورد،
بعدين يدز another signal تروح للمسل itself. هذه السيجنال راح تولد لي twitching بالمسل، فد brief contraction، فد تقلص سريع نسميه jerk. فمثلا احنا when we tap the tendon of biceps brachii راح يصير عندي فد brief contraction للبايسبس يولد لي elbow flexion. هذه الفكرة إذا صار عندي response طبيعي فإحنا نقول إنه عندنا intact peripheral nerves اللي هو afferent to efferent nerves and as well as there is a healthy spinal segment اللي هي responsible for the supply of reflex على البايسب سوري. هذه العملية كلها يسموها reflex arc. قوس انعكاسي. فهذا القوس نفحصه and we can examine it، نقدر نفحصه ونسويه بالعيادة وبالمستشفى إلى آخره حتى نفحص spinal cord segments وطبعا peripheral nerves بالتأكيد. نفس الفكرة طبعا هذا الليفل مالته هو C5 C6. نفس الفكرة بالترايسبس بس راح تفحص لي C7 C8 ومن نسوي tapping على ال tendon of triceps near its insertion of course راح يصير عندي triceps jerk اللي هو extension of elbow joint. same case للbrachial radialis اللي هو C5 C6 راح يصير عندي supination و slight biceps slight elbow flexion. These are important to be memorized again. مهمة تحفظها، ممكن تنسأل عليها، ممكن يجيك case scenario ممكن تنسأل عليها بالsingle choice question. هذه اللي قلت لكم عليها اللي راح ناخذها: brachial plexus injuries, individual nerve injuries, long thoracic nerve, axillary radial ulnar وميديان. شنو اللي مطلوب من عندك تعرفه لكل nerve injury؟ أول شيء you should know the nerve. أنت لازم تجيك case scenario ويعطيك إنه patient suffer from كذا إلى آخره كذا كذا، وبعدين إجاك ورا فترة مثلا he can't move، مثلا he can't extend the wrist مثلا for example. So you should know the nerve. Number one, you should diagnose، لازم تشخص which nerve has been injured. رقم واحد. اثنين ممكن يسألك على السايت. some nerves ممكن يصير بيه injury at multiple levels, multiple sites مثل ما راح نشوف تقريبا most of the nerves هي ممكن يصير بها إصابة بليفلز معينة. كل level أكو عندي manifestation أو presentation راح تطلع للمريض تختلف عن ما إذا كانت الإصابة بليفل آخر. راح نحكي ونعلمكم شلون تفرقون لكل level شنو البرزنتيشن اللي راح يطلع. الشغلة الأخرى اللي هو شنو التأثير هذه الانجري على الفانكشن of the nerve. شنو الفانكشن of the nerve؟ either sensory or motor. Some nerves has autonomic innervation effect. ما راح ندخل بتفاصيل. اللي يهمنا هو من anatomical point of view إنه هو أنت تعرف تأثير الانجري على sensory and motor. This is important. ولastly آخر شيء لازم تعرف شنو الديفورميتي. الديفورميتي هو ال abnormal shape or position of the arm or a region of the arm, upper limb or region of the upper limb, not the arm sorry, كل region. فمثلا ممكن الهاند يتغير شكلها أو يتغير البوزيشن مالتها، ممكن الفور arm يتغير البوزيشن مالتها، ممكن الارم، ممكن most of the upper limb ممكن يتغير البوزيشن مالتها. يتغير عن شنو؟ definitely يتغير عن الاناتوميكال بوزيشن اللي احنا نعرفه او الريستنج بوزيشن مال الهاند اللي هو you should know it اللي هو slightly flexed with the carpophalangeal joint and interphalangeal joint and abducted thumb. فراح نبدي بالbrachial plexus injury. عندنا two types of brachial plexus injury. Upper brachial plexus injury اللي هو more common than the other one which is obviously راح يصير lower, upper lower. هذا it involves the upper roots
C5 C6 وممكن also it involves the superior or upper trunk. النيرفز اللي حكينا عليها اللي ممكن تتأثر اللي هي suprascapular nerve, musculocutaneous and axillary nerve. and الصور يعني انتم المفروض تعرفون كل nerve supplies which muscle or muscles. فراح نشوف شنو تأثيرات الانجري of these roots or this trunk على action or the function of these nerves, whether it is motor or sensory. The cause of injury هذا طبعا مطلوب من عندك تعرفه، بس ممكن يعطيك كلو، ممكن يعطيك فكرة بالسيناريو اللي يجيك بالامتحان، إنه مثلا an adult patient مثلا دا يتمشى وصار عنده حادث سيارة ووقع على laterally bended head وإلى آخره، راح نحكي عليها بعدين. الميكانيزم اوف انجري، ميكانيكية الإصابة، إنه الزاوية اللي بين الرقبة وبين الشولدر هذه تزيد. إذا زادت هذه خلال الإصابة الروتس الأبر روتس C5 C6 تكون عرضة للشد، فممكن راح تنشد وحتى ممكن يصير بها تمزق، ممكن تنقطع من مكانها من السباينال كورد. هذه طبعا ممكن تصير بالأدلتس بالبالغين بهذا الشكل، هذا الشكل إنه سقوط من الأعلى نتيجة أي سبب على laterally bended head، الرأس منثني جانبا، وعلى الشولدر على الكتف، فهذه الأنجل راح تزيد، يصير عندي تنشن على الأبر روت، ممكن تتعرض إلى إصابتها. نفس المبدأ راح يصير من يصير عندي ولادة صعبة، عسر ولادة اللي يسموها ديستوشيا. بهذه الصورة دا تشوفون إنه عندي يسموه شولدر ديستوشيا، عسر الولادة نتيجة انحصار الكتف بقناة الولادة، فحتى نقدر نولد الطفل لازم يصير تراكشن على الهيد. فأجين هذه الزاوية راح تكثر وتكبر، فيصير عندي تنشن على الأبر روت. This is تقريبا كمان هواي نشوفها بالأطفال أكثر من الأدلت. نشوف هيك حالات يعني ممكن نشوفها بالأطفال. شنو المسلز وشنو تأثير loss of motor function of muscles affected by the upper brachial plexus injury. أول شيء طبعا احنا عندنا C5 C6 ما ننسى roots injury، فمبدئيا راح نخسر C5 and C6 myotomes. تمام، نذكر موضوع المايوتوم. C5 myotom هو abduction of the shoulder joint. C6 myotom هو supination. You should memorize, you should remember it. مهمة هذا قلت لكم. فمبدئيا الشخص المصاب أو الطفل حتى مثل هذه الصورة راح يخسر ال abduction of his shoulder joint. upper limb, all of the upper limb will be hanged. يعني شنو يعني؟ تكون معلقة بجانب الجسم مالته، تكون معلقة هيك كأنه شايلها بصعوبة. الشخص ما يقدر يسوي abduction للupper limb ولا راح يقدر يسوي supination. فممكن الآرم نشوفها pronated مثل ما نشوف بالصورة. اوكي، طبعا بالإضافة إلى راح نجي شوية على هذا. احنا قلنا السوبراسكابولار نيرف، axillary nerve, musculocutaneous nerve، هذول كلهم affected. السوبراسكابولار نيرف تغذي لي supraspinatus و infraspinatus muscle، axillary يغذي لي deltoid muscle. فالdeltoid supraspinatus هذول اثنيناتهم abduction of the shoulder joint راح نخسرها طبعا، وتريز minor ما نسوي الdeltoid axillary nerve. infraspinatus ويا التريز minor هذول يسووا لي lateral rotation إذا تتذكرون الأكشن of the muscles. فالarm shoulder joint الarm will be medially rotated لأن احنا خسرنا lateral rotators. الpectoralis major muscle راح تشتغل unopposed، ما تقابلها lateral rotators، فمن يغلب راح تغلب الpectoralis major، راح تسوي لي medial rotation of the arm. loss of musculocutaneous nerve راح يخلي لي
absence of elbow flexion, paralysis of biceps, brachialis and coracobrachialis. هذول المين flexes of the elbow joint. وطبعا أكيد راح يصير عندي weakness بالflexion of the shoulder joint لأن راح أخسر عندي long head of biceps and the coracobrachialis. وذول إذا تتذكرون they cross the shoulder joint so they act on it. هذول assistant بالflexion of the shoulder joint. طبعا عندي loss of anterior fibers of deltoid هم راح يساهمون بضعف flexion of the shoulder joint. So back to the elbow. نرجع للelbow. عندي loss of flexion of the elbow joint. The patient ما يقدر يصير flexion للelbow joint. Lastly راح يصير عندي pronation of the forearm. ليش؟ لأن راح أخسر السupination، راح أخسر شغلتين، راح أخسر C6 myotome اللي هو myotome for supination. الشغلة الثانية اللي هو عندي biceps paralysis وراح أخسره حتى بالflexed elbow. هذا هاي deformity اسمها Erb's Duchenne أو Erb Duchenne palsy. للسهولة يطلقون عليه Erb's palsy. وذول اثنين ذول في two guys هم اللي شرحوا، ذول gynecologist طبعا، ذول نسائية وتوليد، هم اللي وصفوا they describe this deformity فتسمت باسمهم. بعضها يسمون waiter's tip. ليش؟ لأن تشبه البوزيشن، تشبه وضعية النادل مثلا بالويتر من يريد ياخذ تب، من يريد ياخذ بخشيش من الزبون، فيفر ايده هيك يسوي medial pronation، يسوي medial rotation pronation ويرجع ايده حتى ياخذ تب ما يشوف المدير مالته، فسموها waiter's tip position. So Erb's palsy, waiter's tip position, upper brachial plexus, C5, C6 injury. Sensory loss, definitely there will be a sensory loss, which is easy. لازم إذا تتذكر dermatomes will be easily on you to remember. إنه بما إنه عندي root injury فراح أحصل على dermatomal distribution loss. يعني عندي C5 C6 injury راح أحصل C5 C6 dermatomes اللي هي مؤشرة بالأحمر هنا. Next injury هو lower brachial plexus injury. This is less common than the upper brachial plexus injury. It involves the C8T1 roots. ممكن involve the inferior trunk even. Nerves هي median و ulnar nerve لأن ذول عندهم C8T1 root value. Mechanism هو hyperabduction للarm. أي حالة تسوي لي hyperabduction ممكن abrupt بسرعة بقوة ممكن تسوي لي injury للlower roots اللي هو C8T1. هذا يصير مثلا الشخص بده يسقط من منطقة عالية جدا وبعدين يمسك بفد شيء حتى ينقذ حياته، فراح يصير عندي hyperabduction الارم تأثر لي على اللور روتس. وحتى ممكن تصير خلال عملية الولادة من الupper limb هو presenting part، يسموه presenting part يعني يظهر للطبيب، فيصير عندي traction نفس فكرة الديستوشيا عصر الولادة. This is also called dystocia. فيصير traction ويصير عندي tension على lower roots of the brachial plexus. هسه deformity اللي تصير احنا مثل ما عرفنا انه ulnar nerve and the median nerve will be affected. مثل ما نعرف median nerve supplies كل المسلز مع flexor compartment of the forearm عدا flexor carpi ulnaris and medial half of flexor digitorum profundus and three thinner muscles of the thumb as well as the lateral two lumbricals of the third and fourth lumbricals. Ulnar nerve supplies the flexor carpi ulnaris, medial half flexor digitorum profundus and all the remaining muscles of the small muscles of the hand. بقية المسلز عدا الثينر واللاترال تو lumbricals. فاللي أحصله هو كالتالي، أحصل deformity اسمها claw hand. claw يعني مخلب، شلون صورة المخلب. شنو السبب؟ السبب راح نشرحه بالسلايد القادم، بس مهم تعرف إنه the clawing of the hand راح يصير بي كالتالي. أولا نتيجة هو paralysis and loss of function of the small muscles of the hand
very important, especially lumbricals and the interossei. Okay, now the description of a claw hand هو كالتالي: عندي hyperextended metacarpophalangeal joint and flexed interphalangeal joint. هذه راح تعطيني صورة clawing of the hand. Right? The other thing هو inability to flex the wrist لأن عندي paralyzed flexor compartment of the muscles. Okay, slightly طبعا extended wrist. واضح؟ Loss of pronation of course، بس عندي supinator muscles اللي تشتغل لأن median nerve injury. واضح؟ So let's talk about حتى نفهم تكوين claw hand deformity. نراجع شوية actions of small muscles of the hand وشون يشتغلون على الميتاكاربوفالانجيال joint and interphalangeal joints. بالبداية خلي نحكي حقيقة اللي هي extensor digitorum. It works only on the metacarpophalangeal joint. It extended the metacarpophalangeal joint only. ما تشتغل على interphalangeal joints. ليش؟ لأن عندي mechanical limitation تسوي الاثنين اللي هي flexor digitorum profundus flexor digitorum superficialis. فاكستنسور ديجيتورم تشتغل فقط as extension into metacarpophalangeal joints. That's it. الشغلة الثانية من نحكي على small muscles of the hand. Sorry. First اللي هم الانتروسياي. الانتروسياي مثل ما نتذكر الداب والباد. الدورزال تسوي لي abduction والبالمر انتروسياي تسوي لي adduction. وين؟ هذا metacarpophalangeal joints. الشغلة الثانية اللي هي اللامبريكلز. اللامبريكلز وحدها تسوي لي flexion للميتاكاربوفالانجيال joint. However, if both contract، إذا اثنيناتهم صار بهم contraction وبيشغلهم على الانسرشن على الاكستنسور هود أو الدورزال expansion اللي هي هاي الفايبرس expansion موجودة على الدورزم of the metacarpophalangeal joints والانسرشن مالتهم، شو راح يسووا لي؟ راح يسووا لي flexion للميتاكاربوفالانجيال joint و extension of the interphalangeal joint. This is very important to remember. فراح أحصل على posture أو position of upstroke of the hand. كأنها بمحاضرة لا تذكروها. فهذا هو upstroke اللي هو action of muscles small muscles of the hand. منو؟ interossei and lumbricals. الانتروسيال and lumbricals حتى نحصل على correct and nice upstroke position لازم عندي intact ulnar nerve and radial ulnar nerve and median nerve function. لازم اثنيناتهم intact حتى أحصل على هذا البوزيشن. من عندي both راح أحصل على claw hand of all fingers اللي هو hyperextension metacarpophalangeal joint and flexion of the interphalangeal joints. إذا تلاحظون هذا البوزيشن هو عكس الأكشن مال intrinsic muscles of the hand أو small muscles of the hand. طيب sensory loss بالlower brachial plexus هو dermatomal distribution. عندي C8T1 paralysis. إذا C8 واحدة ممكن C8 T1 واحدة ممكن يصير عندي T1 dermatomal loss of sensory. Now the long thoracic nerve is a motor nerve. طبعا نتذكر الكورس مالته runs on the serratus anterior and it descends to supply the serratus anterior. شنو الكوزز اللي ممكن يصير عندي باللونج thoracic nerve injury؟ ممكن بالراديكال ماستكتومي female patient تعاني من malignant disease بالبريست، ممكن يشيلوا لها كل البريست والunderlying muscles ويصير عندي injury لل long thoracic nerve. thorax surgery. في الثوراكس سيرجري منه صار عندي incision، فتحنا wound صار عندي injury لل long thoracic nerve. penetrating wound، فجرح ثقبي
نتيجة سكين، نتيجة إطلاقة نارية، نتيجة شظية إلى آخره، ممكن تضرب لي long thoracic nerve and insertion of chest tube. هذا هو يسموه chest tube. نحتاج نخلي لي أسباب عديدة. ممكن يسوي لي injury إذا at the course، ممكن يسوي لي injury long thoracic nerve. Long thoracic nerve supplies the serratus anterior، فراح يصير عندي paralysis of serratus anterior. اللي راح يصير عندي هو two deformities. The first one is called winged scapula. winged يعني السكابيلا المجنحة، كأنه يطلع جناح للمريض من ظهره. اللي دا يصير هو إنه medial border of the scapula become prominent، يطلع من نقول للمريض ادفع الحائط، pushing the wall against the wall. فراح يصير عندي لأن أنا أخسر muscle that holds the medial border close to the thoracic cage. This is number one. Number two, the patient will lose the ability to abduct the shoulder beyond 90 degree. مثل ما نعرف الابدكشن لحد 90 degree هو الاكشن of deltoid muscle. بعد 90 degree السكابula needs to rotate medially، وأهمها هو serratus anterior. فالpatient can't put his arm above his head، ما يقدر يصعد راسه، عفوا ما يقدر يصعد ايده فوق راسه. Axillary nerve mixed، نعرف انه هو sensory and motor. طبعا اللونج thoracic ما بي sensory، فما راح نحكي على sensory loss. Axillary nerve عادة طبعا supplies two muscles, deltoid and teres minor, and has two sensory function. أول واحد هو upper lateral cutaneous nerve of arm, and there's a small skin patch over the lower half of deltoid. عادة الانجري راح تصير بهالمنطقة، فit involves all the branches of the axillary nerve.